Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova, selâm aleykum. Qırımda cemaat territoriyanıñ abadanlaştırıluv programması devam ete, konkursta Aqmescitte bücet teşkil etici müessiselerinden biri iştirak etti. Bu yerde tezden komplekske alıp barğan yolnı asfaltnen töşemege planlaştıralar. Zavodnıñ mahsulatı memleketniñ yetekçi sanayı müessiseler ile raqip ola bile. Bağçasaray rayonında da tışqı körüniş deñişmeleri beklenile, anda Azek ve Acı Bolat köyleriniñ infrastrukturası faal şekilde inkişaf ete. Bu mesken noqtalar regionda yüzlerce digerleri kibi abadanlaştırıluv boyunca programmalarnı amelge keçirile. Adamlar leyhalar tasdıqlanuvında iştirak eteler. Ve bugün endi köy yerleşmeleriniñ ekseriyeti yahşıca abadanlaştırar dep sanki yarışlar keçireler. Biz bugün körgenimiz bu Ulu Vatan cenki abideleri bala ve sportiv meydanlarnen bir-birlerine kelişmesi, bular raatlıq zonalarına ve çeşit tolu tedbirler keçirilgen yerlerge çevirilüvdir. Qırımda 1200-den ziyade köy bar, yedi yıl devamında olarnıñ arasını abadanlaştırılıp yerleştirdiler. Alleyalar asfaltnen töşeldi, bordürler yerleştirildi, bala meydanları abadanlaştırıldı. Aqmescitte Mate Zalki soqağındaki azbarlarından biri kapital tamiratı devam ete. Tolu yañartıluv içün öz nevbetini qalğan azbarlar da bekley, er meselelerni yavaş-yavaş çezeler. Bu aqta Lilâ İslâmovanıñ reportajı. Qırım paytahtınıñ Mate Zalki soqağında qalabalıq azbarlardan birinde kapital tamirat soñuna keleyata. Roza Burâçik deñişmelerge pek quvana. На данный момент Şimdiki vaqıtta tamir işleri kerekli kibi alıp barıla. Biz begenemiz. Şimdi er şey masalğa çevirile. Bu yerde endi yolçuqlar asfaltnen töşeldi, bordür yerleştirildi ve bala meydanı abadanlaştırıldı. Ösümlikler içün topraq ketirilüvini yekünleymiz ve şimdi endi territoriyalarda saçuv işlerine keçecemiz. Federal maqsatlı programma boyunca abadanlaştıruv işlerini mayıs ayında başlağan ediler, yekünlenüv ise sentâbr ayına planlaştırıla. Öz nevbetini qalğan azbarlar da bekley, şimdi olarnıñ kelecegi belgilene, amma buña vaqıt kerek. Bizim meselemiz, bu podyezdler tamiratı, çünki olarnı çoqtan berli bir kimse tamir etmey edi. Olar pek çirkin. Em de bala meydanını, bu yerni sakinler özleri evlâtları içün yapqan ediler, onı abadanlaştırmaq ve baqmaq kerek. Canlı subet, iç bir sual, rica ya da tevsiye cevapsız qalmay. Er bir meseleni cumhuriyet akimiyeti sakinlernen doğru subet şekilinde muzakere etecekler. Sakinlernen bizim er bir körüşüvimiz netice bere. Biz meselelerni operativ şekilde çezmege tırışamız. Eñ çoq eki-üç künde. Misal olaraq, fenerlerde lampoçka deñiştirmek, çöplük çıqarmaq ve ilâhre. Federal ya da cumhuriy bücetten maliye talap etken suallerge ise çoqça vaqıt kerek. Şu sebepten sakinler bunı añlamaq kerekler, olarnıñ muracaatları bir yerge coyulmay. Grajdanlarnıñ epsi ricalarını ve tekliflerini Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebus namzetleri akimiyet firqasınıñ Qırım halq programmasına qoşacaqlar. Bu Qırım sakinleriniñ yaşayış seviyesini yükseltmege yardım etecek. Lilâ İslâmova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Kezlevde Qurban bayram şerefine Haytarma oyun ve yır ansambliniñ kontserti keçti. Tantanalı tedbirde episi epidemiologik normalar ve qaidelerge diqqat ayırıldı. Artistler seyircilerni nenen ayrette qaldılacaqları aqqında Güzel Mambetova tarif ete. Kezlevde Puşkin adına teatrniñ sanasında Haytarma oyun ve yır ansambli. Artistler seyirciler içün Qurban bayramğa bağışlanğan kontsert programmasını azırladılar. Parlaq kiyimler ve harizmatik artistler, milliy oyunlarda milletimizniñ göñüli. Seyirciler arasında pervasız qalğanlar olmadı. Vatandaşlarımızğa bayram keyfini yetkizmek, parlaq duyğular ve teessüratlar bağışlamaq, teşkilâtçılar böyle maqsatqa iriştiler. Bugün, bugün bu büyük, büyük musulman bayram künü, pek memnunım bu sanada bizim halq ögünde. Mına şimdi yırlağan yırım Ornıñ yolu, Or qapını bilesiz. O, eñ qırımtatar halq yırı. On beşten ziyade çıqış ve sanalaştırma, olarnı azırlamaq içün bir qaç ay ketti. Sayğılı ve sevimli vatandaşlar, bugün eñ tantanalı bayram, Qurban bayram. Qurban bayramıñız mubarek olsun! Bu dünyada bahtlı, çastlı oluñız, Alla Taalâ sizge sağlıq ve sevgi versin! Seyircilerniñ yüreklerinde quvanç ve hoş duyğular, olar aqiqiy bayram müitine dalğanından bahtlılar. Er vaqıt kelgen sefer bizler pek quvanamız, er vaqıt birinci sefer kibi ola. Çağırğan içün çoq sağ olsunlar. Raatlanamız ve quvanamız. Göñül bayramı eki saat devam etti. Bahtlımız, pek çaslımız ve halqımızğa öyle bir güzel kontsert yapıldı. Afsus ki, bu sene tedbirlerni biz alışqanımız kibi qayd etmege imkânımız yoq. Eñ esası, sağlıq. Biz muabbet qoranta kibi yaşamağa alıştıq ve episi bayramlarnı beraber qayd etemiz. Kelecek sene artistler Qurban bayramını da keniş tarzda qayd etmege planlaştıralar. Seyircilerniñ sayısı da çoq olur degen ümüttemiz. Güzel Mambetova ve Alim Seydaliyev, Millet içün, Kezlev. Qırımnıñ Halq ordu polkı yaratıluvınıñ yedi yıllığını qayd etti. Bu munasebet ile Aqmescitte arbiy ve siyasiy erbapqa Dmitriy Pojarskiyge büst açıldı. Monument tiklenilüvine yaqın üç ay üç ay vaqıt ketti. Tantanalı açıluv merasimi aqqında bizim mühbirlerimiz tarif eteler. Men o vaqıt çatışmağa oğramadım, o zaman Sergey Valeryeviç Aksönovnı sıqqan ediler, men mında degil edim, men tek anavı sol taraftan kirip olur edim. Soñ yigitler, olar da opolçenler, Aqyardan yardım kele, qarşılaymız, dediler. Sergey Romançak Qırım baariniñ vaqialarını soñki detallergece hatırlay. Fevralniñ 23 künü birinciler sırasında Halq ordusı otrâdlarına yazıldı. Fevralniñ 26 künü Devlet şurasınıñ binası ögünde tura edi. O zaman radikallar toplu qalabalıqlar teşkil ettiler. İç bir saniye şübelenip olurmadı, birden Vatannı qorçalamağa atıldı. Vı znayte, sem let oçen bıstro. Bilesizmi, yedi yıl pek tez keçti, bu sanki tünevin olğan şeyler. Kerçek aytsam, men polksız özümi tasavur etmeyim. Men polk yaşamasını ister edim ve men öz devlet vazifelerimi becermege devam ettim. Biznesmen ve Vatan imaycisi Dmitriy Pozdnâkov da Qırım halq ordusı şekillenüvniñ temelini yaratqanlardan biri edi. Za zaslugi pered Oteçestvom adlı eki derece medalnen taqdirlendi. Ranşe ya zanimalsâ. Evelleri men biznesnen oğraşa edim, bir zamanları quvet strukturalarda çalışa edim. Men zabit olğanım içün başqalardan da ziyade añlay edim. Bu ağır daqqalarda arbicilerniñ elleri bağlı edi. Olar Kiyev emir bermegence bir şey yapmağa aqları yoq edi. Bugün Halq ordu polkı resmiy şekilde yaratıluvnıñ yedi yıllığını şerefine Aqmescitte Dmitriy Pojarskiyge arbiy ve siyasiy erbapqa, 162 senesi Moskvanı lehlerden azat etken kişige büst açıldı. Otstoyali svoyu zemlü! Öz toprağımıznı qorçaladıq, opolçenler yaşasın! Yedi yıl evelsi yarımadanıñ taqdiri belgilendi, Qırım halq ordusı bu tarihnıñ qısmıdır. Bugün Qırım halq ordusınıñ ştabında aman-aman 300 adam bar. Menimce, bizim hadimlerimiz pek büyük isse qoşalar. Volontörlıq areketinde olğanı kibi, bizim işimiz bu, öseyatqan nesilge arbiy-vatanperverlik terbiye berüv, Cemaat tertibi qorçalanuvı. Bütün boş vaqtımıznı aynı böyle keçiremiz. Qırım halq ordusınıñ maqsadı bir, halqqa hızmet etmek ve yarımadamıznı qorçalamağa yardım etmek. Lilâ İslâmova, Sevilâ Memetova ve Akim Bekirov, Millet içün. Qırım otelleri, yataqhaneleri ve plâjları boyunca reydler devam ete. Cumhuriyetimizniñ Kurort ve turizm nazirliginiñ hadimleri epidemiyağa qarşı çareler baqıluvını Kezlevde teşkirdiler. Komissiya qaç bozuvnı resmiyleştirilgeni aqqında Ayşe Şulakova tarif ete. Keñ qum plâjı ve eñ temiz deñiz, qoranta ile raatlanuv içün eñ güzel yer. Kezlev, Qırımnıñ ğarbında eñ populâr kurort yer sayıla. Şimdi mında adam çoq. Podmoskovye vilâyetiniñ sakini Vasiliy Gladışev raatlanmaq içün qorantasınen beraber keldi. Soñki kere yarımadamızda 30 yıl evelsi bulunğan edi. Şimdi Qırımnı özü içün yañı taraftan aça ve bu sefer Kezlevni seçti. Nam oçen nravitsâ. Biz pek begenemiz, plâj mükemmel, servis yüksek seviyede. Yaz tatilleri ve raatlanuv devri, lâkin bu künlerde daa ziyade diqqatlı olmalı, koronavirus alâ daa keri qaytmay, aksine, ep küçke kire. Tem-temiz lejaklar ve içtimaiy mesafe, bu sağlam ve havfsız raatlanuvnıñ temelini yaratqan şeylerdir. Er saba adamlar kelmezden evel şezlonglarnı sürtemiz. Adamlar ketken soñ, olarnıñ artından da mahsus vastalarnen sürtemiz. Adamlarnıñ havfsızlığını em quru yerde, em de suvda közeteler. Vışkalarda eki qurtarıcı, daa ekisi er vaqıt bu yerde kezineler. Bundan ğayrı, ses yañğıratqıç ile ilân etemiz, adamlar maskalarnı taqmaq ve bir buçuq metrlik mesafe tutmaq kerekligini hatırlatamız. Oteller ve plâjlarnıñ işini ise Qırımkurort ve turizm nazirligi kontrol ete, Rospotrebnadzor idaresiniñ tevsiyeleri riayet etilüvi de baqıla. Retsirkulâtor bar, ya ne içün masalar sıq yerleşe? Kördim, mında sizde tabloçıqlar bar. Termometriya, maskalar taqılması, eller antiseptiklernen sürtülüvi, bu otelde standart havfsızlıq çareleri baqıla. Biz bedava maskalarnı ve qolçaqlarnı darqatamız, ve körgeniñiz kibi, hadimler de qorçalanuv vastalarını kiyeler. Bundan ğayrı, bizde aman-aman 100% hadimler aşı yaptırdılar. Kezlevniñ bu musafirhanesinde de bozuvlar yoq. Talaplar em odalarnıñ içinde, em de basseyn yanında riayet etile. Episi hadimler maskalarda ve qolçaqlarda çalışa, cemaat toplağan yerlerde, qavehane ve restoranlarda retsirkulâtorlar çalışa. Umumen oteller talaplarğa köre çalışa, retsirkulâtorlar yerleştirilgen, sızıqlar bar, maskalar taqıla. Episi çareler mında baqıldı ve endi biz müdirnen qayd etemiz ki, otelde çareler kerekli kibi kütüle ve bu aqta akt imzalaymız. Keçken sene olğanı kibi, bu sene de Rospotrebnadzor idaresiniñ episi sanitar-epidemiologik talaplarnı riayet etip çalışqan obyektler çalışa bile. Eger bozuvlar tapılğan vaqıt, afsus ki, böyle allar da ola, para cezası kibi sanktsiyalar bar. Olarnıñ arasında eñ ciddiy ceza, bu, olarnıñ faaliyeti 90 künge toqtatıluvıdır. Rospotrebnadzor idaresi malümat taqdim etken soñ, mahkeme böyle qarar çıqara. Böyle reydlerni Kurort ve turizm nazirliginiñ hadimleri er kün keçireler. Oteller, musafirhaneler, plâjlar er vaqıt komissiya kelmesine azır olmaq kerekler. Ve kurort mevsimi eñ qızğın devirde toqtatılmazlığı içün turistik saanıñ vekilleri epsi talaplarnı ve normalarnı becermek kerekler. Ayşe Şulakova, Maksim Golubev, Millet içün Kezlev. Zemaneviy mammograf, UZI ve aqcigerlerniñ suniy avalanuv apparatları Aqmescitte birinci sanlı klinik loqsahanesiniñ yañı donatmanı kelip yetti. Ekimler endi onı qullanıp başladılar, bundan ğayrı, kabinetlerde kapital tamirat keçirildi. Er şey mahsus programma çerçivesinde yapıldı. Bunıñ vazifesi, bütün memlekette sağlıq saqlav müessiselerini yekâne standartlarğa ve normativlerge ketirmektir. Loqsahanede olğan tibbiy yañılıqlar aqqında bizim mühbirimiz devam ete. Er şeyniñ dögmeleri bar, er şey çalışa. Pedallerimiz de bar mında. Mına tek oturmaq ve çalışmaq qala. Yelena Soroçkina tibbiyette onlarca yıl çalışa. Ayta ki, yañı raqamiy mammograflarnen çalışmaq pek qolaylı oldı. Evleri resimni azırlamaq ve onı elde etmek içün bir qaç saat kerek edi. Ayrı kabinet yoq edi. Şimdi on beş daqqadan soñ netice azır. Şimdi biz, elbet, plönkanen çalışamız. Çekimler birden monitorlarğa kele. Elbet, evelki işke köre, bu bayağı oñaytlıca. Çünki o zaman ayrı barıp, onı basmaq kerek edi, laboratoriyağa muracaat etmek. Buña çoq vaqıt kete edi, şimdi ise er şey raqamlarda. Kabinet tamir etildi. Yañı donatma tedqiqatlarnı da doğru keçirmege imkân bere. İdare etüv pek yengil, dögmeler ve pedaller, ameliyathanede aqcigerlerniñ suniy avalanuv apparatları ve laparoskopik stoyka, episi aletler bir yerde yerleşe, töpede, plazma ekranı. Bundan da ğayrı, acele ameliyathane donatıldı, bu yerde hastalar gece-kündüz buluna bileler. Bu, elbet, işni daa ziyade keyfiyetli ve havfsız becermege imkân bere. Hastağa fayda ketirmek içün biz bu yerde kerekli ameliyatnı keçire bilemiz. Yañı deñişmelerden birisi, bu hastahanede stomatolog kabineti açıluvıdır. Bu yerde olacaq analarğa tibbiy sigortağa köre bedava yardım kösterile, qadınlarğa kerekli tevsiyeler berile ve tedaviylenüv tayinlene. Episi deñişmeler, devlet sağlıq saqlav müessiseleriniñ modernizatsiyası ve olarnı federal standart ve normativlerge yetkizilüvi programması boyunca keçirile. O, 2021, 2025 senelerine planlaştırıldı. Bizim loqsahanemiz, bu bizim büyük ğururımızdır. Biz ağır ayaqlılarnıñ patologiyası bölüginde kapital tamirat keçirdik. Bu Aqmescit territoriyasında eñ eski tibbiy teşkilâtlarnıñ binasıdır. Loqsahane programmanıñ iştirakçisi ola. Men ümüt etem ki, 2024 senegece biz planlaştırılğan er şeyni amelge keçirip olurmız. Yañı donatma satın alınuvına on biñden ziyade million ruble ayırıldı. Yaqın vaqıtta loqsahaneniñ doğuv, ginekologiya bölüklerinde ve qadınlar konsultatsiyasında kapital tamirat keçirmege niyetleneler. Yılnıñ soñunace aman-aman yüz million rublelik tibbiy tehnika satın alınacaq. Sabina Diniyeva, Lilâ İslâmova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırımda künaylan bereketi yahşı olacaq, deyler. Ateş tüslü çiçeklerni ise daa başqaca qullanmaq mümkün. Misal olaraq, dekorator-aveskâr Lilâ Mecit yapqanı kibi, o, şimdi rağbetli olğan fudfloristika yönelişiniñ vekili ola. Eksklüziv güldesteni istegen şeyden toplamaq mümkün ve böyle dülberlik olarnı bahtlı saiplerini çoq vaqıt quvandıra bile. Bu ellernen Leylâ Mecit muzıkal çalğı aletlerini çalmaqtan ğayrı daa çoq şey yapa bile. Evde olğan er şey handmade degenleri. İcadiy qoranta daima eglenüvniñ yañı şekillerini araştıra. Qızı jurnalist, ömür arqadaşı kemaneci, özü ise dirijor. Bir qaç yıl evelsi qaramanımız özü içün eksklüziv hobbi, yani avetlik taptı. O vaqıttan berli meyva ve sebzelerden güldesteler yarata. Buketikami. Men böyle şeylerni internette körip, meraqlanıp başladım. Yapıp baqayım dedim ve yapıp oldım. Begendim. Böyle güldestelerni yaratıp başladım, olarnı tuvğanlarıma ve yaqınlarıma bağışlayım. Bir böyle şedevr yaratılması içün bir qaç daqqa kete. Yaqın yerleşken sebzevat ve meyva tükânında satılğan mallar episi malzeme olaraq işletile. Bu qaysı ve muzlar, ekzotik kokos ve qırmızı biber. Tamam böyle acı biberlernen Leylâ Mecit öz dülber güldestesini yaraştırdı. Onı adetten tış toyda kelinge bahşış ettiler. O, başqalarğa oşamağan kelin edi ve özüne tamam böyle güldeste istedi. Umumen, qırımlı usta hanımnıñ aktivinde yigirmige yaqın meyva şedevrleri bar, amma er biriniñ öz bütünley eksklüziv tarihı bar. Episi dülber güldestelerni ise bir şey birleştire, olar tek yaqın insanlarğa bahşış etile. Men olarnı satıp ya da taqdim etip olamayım, şunıñ içün böyle sadece bahşış etem. Ustanıñ işini er bir kişi tekrarlay bile, dey fudflorist. Süjetler er bir adımda peyda ola, acayip Qırım tabiatı da ilham bere. Ya raznym uvlekayus, poetomu. Men çeşit işnen oğraşam, yılbaş naratlar, çeşit elyapmalar, aqlıma kelgen şeylerni yapam. Bir qaç daqqa içinde künaylan ve limanlardan toplanğan güldester azır ve endi saibini bekley. Onı Leyla hanım bugün aqşam yaqın dostuna bahşış etecek. Çeçeklerden toplanğan klassik natürmorttan farqı olaraq, meyva bahşışlarını da bir müsbet şey ayıra, olar çoq vaqıt turalar. Böyle dülberlik, misal olaraq, közleriñizni bir qaç afta quvandırar. Akime Seydametova, Taras Brezitskiy, Asan İbragimov, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi, kelecek yayınımıznı qaçırmañız.